Jara bike gari gwnang rok norok jotono ekbar check khainai di nokni bike ni bisingo ba nokni gari ni bisingo chalan rok da tong, norok jotono ekbar check khainai di. Mo hai khe ang o video o jotono sanai, norok abo hai kheno check khainai di norokni gari o ba bike o chalan rok to da tong ba online chalan rok tanjak da tong, abo yang twi jotono check khaimanai. Hinkhe video chajak khe like tei share khaina ta pok di, norok mo video no paithak jotwi nai tong di. Bahai khe abo check khai tei mo second hand bike ba gari painai rokni bagwi mo video belai no helpful wngano, norok bo check khainai mano bike paiya swkang ba gari paiya swkang second hand o gari ni ba bike ni chalan koita tanjak rok ba kuno cases da tong o bike ni ba gari ni, norok jotono check khainai mano. Hinkhe himdi bahai khe nai nailaiyano. Norok puila swkang Play Store hapdi, Play Store hamani pore norok o jaga search khaidi RTO vehicle information hinwi, norok mo apps no download khaidi, download khaimani pore norok mono open khaidi, open khaikhe hinkhe norok o jaga check vehicle chalan hin nukna, norok o jaga click khai norokni bike ba gari ni number ridi, rikhaino norok o jaga koita chalan ba koita cases tong norok o jaga nuknai. Hinkhe norok back phaidi, back phai o jaga search owner detail o rikha hinkhe norok koita owner wngkha, koita second hand ba bwswk third hand da norok o jaga nuknai. Hambai jotono.